I le suafa manumalo o Iesu Keriso le Ao o le Ekalesia, ou te muai ofo alofa ma faatalofa atu ai Samoa i lou maleifua mai i fanuga lelei i lenei taeao. Totoa ma le manuia. Malo le soifua ma le lagi e mama. E aumai a si o tatou tapuai atu i le Atua. Le Atua e, ia e faia se loto mā mo a'u, ma ia e faafouina se loto mautotonu ia te a'u. Aua e te lafoaiina a'u i ou luma, aua foi e te aveeseina lou Agaga Paia ia te a'u. Ia e faafoisia mai ia te a'u le olioli o le olataga mai ia te oe. Ia e taofi mauina foi a'u ma le loto fiafia. Ia tatou tatalo mo le Agaga Paia. Le Atua Silisili Ese, o le na faapaiaina ou tagata i lou suafa. Matou te valaau atu le ava ma le migao e tatau ai. Ia e liligi ifo lou Agaga Paia i luga o i matou uma nei, aemaise si o matou atunuu o Samoa. Ia matou mautinoa lou faatasi mai i lenei sauniga, ma faaaliitia ai lo matou faatauvaa. Ia matou avatu ai le viiga e tatau ai mo lau afio. I le suafa o Iesu lo matou Alii ua ola ma valaau atu ai. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia. Le a maua le Tusi Faitau mo tatou i lenei taeao e tusa ai o le faasinoga o le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia mai le Feagaiga Fou. Tusi a le Evangelio o Luka, lona mataupu e 8. Faitauina mai le fuaiupu muamua e faagata i le fuaiupu e 3. Luka, lona mataupu e 8, ou te faitauina mai le fuaiupu muamua e faagata i le fuaiupu e 3. O Afioga Paia a lo tatou Atua. Mulimuli ane ua faataamilo o ia i aai ma faoaaai, ua tala'i ma folafola le talalelei o le Malo o le Atua. Ua faatasi foi ma ia le toasefulu ma le toalua, atoa ma nisi fafine sa i ai agaga leaga ma ma'i, a ua faamaloloina. O Maria ua taua o le Makatala, na o i fafo ia te ia temone e toafitu, ma Ioana le ava Kusa le auauna pule lea a Herota, ma Susana, atoa ma isi fafine e toatele, e na auauna atu ia te ia i a latou mea. Faamanuia mai le Atua i le tatou faitau ma faalogo i ana Afioga Paia, tumau atu ia te ia lona lava viiga, nei ma aso uma lava e faavavau. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Amene. O le a maua se upu e taialaina ai tatou i lenei taeao i le tusi sa faitauina. Ou te fia faaaogaina le vaega mulimuli o le fuaiupu muamua ma le fuaiupu e lua e fai ma matua e faapea lona faitauina. Ua faatasi foi ma ia le toasefulu ma le toalua, atoa ma nisi fafine sa i ai agaga leaga ma ma'i, a ua faamaloloina. O Maria ua taua o le Makatala, na o i fafo ia te ia temoni e toafitu. O le manatu autu o le aso lenei e tusa ma le taiala o le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia, Maria le Makatala. Maria le Makatala. Mary Magdalene. O le faitauga Tusi Paia a le Ekalesia i lenei vaiaso, e tusa ma le taiala o le Tusi Faitau Aso, o lo o faasolosolo ai manatu autu le taua ai o suafa po o igoa o nisi o lo o taua i le Tusi Paia. E pei o le Aso Gafua na mavae atu nei, le manatu autu o Solomona. O le aso ananafi, le manatu autu o Iopu. O le aso o Maria le Makatala. O le taua o i latou nei, o lo o faamatala ai lava o latou lava siosiomaga i o latou taimi. O se feau faamanatu foi lea mo le aufaitau Tusi Paia i le lalolagi i lenei vaiaso, i lona manatu autu, o Maria le Makatala. O se tasi lenei o tinā tautaua le Tusi Paia, aemaise tusitusiga a le aufai Evagelia, pei o Mataio, Mareko, Luka ma Ioane i le Feagaiga Fou. O lo o taua ai, o le tinā lea o le uluai molimau lea i le toetu o Iesu. O lo o taua ai, o le tinā lea o le uluai molimau i le toetu o Iesu. O ia lenei na muai asia le tuugamau o Iesu i le taeao segisegi ina ua mavae le vave Sapati. Ma iloa ai, ua avanoa le tuugamau, ua toetu le Alii. O ia foi lea na poloai ai le agelu i le tuugamau e alu e logo soo o Iesu, o le a muamua atu i Kalilaia e latou te feiloai ai. O le ata manino lea ua logologo ai Maria le Makatala i le tala faasolopito o le Tusi Paia i le lalolagi, i na ona po e oo mai nei ona aso. Talu ai, o ia, o ia le na uluai molimauina le toe tu mai o Iesu mai le maliu ma le oti. Ua faalagiina o ia i nisi o tusitala o uluai Kerisiano, o ia o le aposetolo o aposetolo. Some early Christian writers refer to her as the apostle of the apostles. E lua ni fesili e fia tuliloaina ai Maria le Makatala, le autu o lenei aso. Fesili muamua, po o ai sona tamā, a o ai foi sona tinā, ae po o fea foi lona nuu? Fesili e lua, o le a se mea taua na faaosofia ai Maria e mulimuli iā Iesu? Atonu o le a maua se tali o nei fesili pe a tatou vaai i le tusi na faitauina, Luka e 8, fuaiupu muamua seia oo i le fuaiupu e 3. A ua le taua ai po o ai sona tamā, ae po o ai foi sona tinā. Pau le tala a le tusitala o Luka, o lo o taua i le fuaiupu e 2 e faapea, O Maria, e sau mai le nuu, ia po o le afioaga o Makatala. O le nuu lea i le va o Kapanaumu ma Tiperia i le itu sisifo o le vai o Galilei. Manatua foi le faasologa e pito i luga Kuasini, Kapanaumu, Makatala, Tiperia pito i lalo. O se nofoaga e masani ona afea Iesu ma faatino ai lana galuega talai, ma faia ai le tele o vavega ma faamalologa. Ae o se tu ma se aga lea e masani ai foi i tu totonu, i sasae tutotonu i na ona po, o le faaaogaina lea o igoa o nuu po o aiga e faaigoa ai nisi tagata, pei foi ona igoa maua ai le igoa o Maria le Makatala. Ona o le igoa o Maria le igoa e taatele, ona faaaoga ai lea e le tusitala le igoa o lona nuu e faaigoa ai, ina ia iloa ai le eseesega o Maria o le fafine Makatala. Ua le gata ai, e faapena foi i le igoa o Iesu le Nasareta, Simona le Kurene, Iosefa le Arimataia. O igoa o latou nuu o lo o taua ai latou. E lava le mafuaaga lea ua taua ai Maria le Makatala. Ua le gata e manatua ai Maria i lona nuu, ae o se nofoaga e tausaafia ma taualoa iā Iesu i lana galuega folafola. Pei ona manatua ai pea le nuu o Nasareta, o le nuu o Iesu, lea ua faaigoa ai Iesu le Nasareta. O le tusi faitau o lenei aso, o lo o molimau mai Luka e taua ai Maria le Makatala, o ia se tasi ma soo. Tinā na mulimuli ia Iesu, ae o ia foi na faamalolo e Iesu ina ua tutuli ese Iesu temoni sa ia te ia. Fuaiupu e 2, fai mai ua o i fafo ia te ia temoni e toafitu. O i lea e taoto ai le ola mulimuli o Maria ia Iesu. Ina ua faamalolo e Iesu le gasegase lea sa feagai ai ma Maria. Ua le taua e le Tusitala o Luka po o a ia temoni. Pau le tala fai mai e toafitu temoni. Fai mai molimau a le au suesue o le Tusi Paia, o le taua o le fitu o temoni ua faatatau i le toatele o temoni. Foliga ua tutu faatasi ma o se malosiaga uiga ese ma le matautia. O le numera 7, o le numera atoa lea i le gagana Heperu. Ua faatusa i ai le ogaoga ma le matautia o temoni, ua matua saisaitia ai le ola o Maria i le Makatala, ma ua foliga ai le tulaga faigata o le ola ua pulea e temoni. Ma foliga ai o le soifua o le tinā, foliga ua savali le vanu o le ataloti. Peitai, na le mafai e le malosi o temoni le mea na gata ai lo latou malosi, ona tetee le mana o Iesu, na matua tulia i fafo o temoni ma faasaoloto ma toe faafoi le ola ma le soifua o le tinā o Maria. Onoono ataga o le pologa ma le agasala sa ia Maria, ua faamamā ma faamalolo e le mana o Iesu. Fai mai molimau a Luka, ua o i fafo ia te ia temoni e toafitu, ona a lea? Ona mulimuli ai lea o Maria le Makatala ia Iesu. Ua taua foi e Mareko lenei lava tala, temoni e toafitu, e molimauina ai le silisili ese o le mana fai vavega o Iesu, na tulia ai le malosi o temoni mai lenei tinā. O le ata vaaia foi lea o le tali o le fesili e lua. Le a se mea taua na faaosofia ai Maria e avea ma soo mulimuli ia Iesu? O le tali, ua mulimuli Maria ia Iesu e fai ma molimau ola o le alofa laveai o le Atua. A faamatalatalaina le molimau a Maria i nisi upu, e mafai ona faapea Maria, Afai ua faaolaina a'u e le Alii ma tutuli ese temoni ia te au, e mafai foi e le mana o Iesu ona tuli ese temoni ia te oe, ia ma tatou uma. Ioe Samoa e, ma lau faafofoga tapuai i lenei taeao. O le molimau a Maria o lo o talanoa i vavega ua faia e le Alii mo ia. Ua faasoa mai mo i tatou, ona e le natia foi le olaga ua tatou i ai. E tele temoni ma agaga leaga i lenei lalolagi. Aua so o se mea e i ai Iesu, e i ai foi ma Satani le alii o le lalolagi. O le a foi le matuia o faiga a le tiapolo e aafia ai lo tatou soifua ma le ola, pau o lea, o le tatou tatalo. Tumau lo tatou talitonu ma le faatuatua i le Alii, e faaali mai le Alii i ona lava taimi. Ua faamanatu mai Maria ia i tatou, o le saoti le agaga i temoni, ua faaolaina o ia, ina ua tulieseina e Iesu temoni. O le vavega o le alofa na faia e Iesu ia Maria, ua loto tele ai ma faatuatua ai lenei tinā e mulimuli ma faalauteleina le talalelei o le faaolataga. Ua ia auauna foi ia te ia, ma ua tautua ai i mea ua maua i ona lima. Ma le toe manatu, o Maria, o le soogafa o le talalelei. O le mulimuli o Maria ia Iesu o le faamoemoe, ia aua ne i motu le gafa o le talalelei ma le ola ia Keriso. E le aiga Maria le Makatala ma Iesu le Nasareta, aua e le soototo e le sootino. Peitai, o le mulimuli o Maria e avea ma soo o Iesu, ua avea o ia ma soogafa o le talalelei ia Iesu, i le faatuatua ma le talitonu faamaoni o le loto. Tiute lea o le soogafa o le mulimuli, e matau saunoaga ma mea e faia e le matai, aua e alu aso ae sau aso, E alu atu isi tupulaga ae sau isi tupulaga, ae tumau pea faavae ma taiala e savavali ai mo le manuia i le lumanai. E taua le faamanatu soongafa na faia e Maria mo tatou foi, i le tatou foi molimau ia Iesu i ana aoaoga. Ioe, Samoa e, ua faateleina i tatou, ua faatalaleleiina i tatou i le talalelei a Iesu Keriso. O Lana Ekalesia, ua tatou aiga faatasi ai ma Iesu. O le faamanatu foi lea mo tatou i o tatou tiute faasoogafa mo le manuia o le aiga, nuu ma le Ekalesia, ia aemaise le Malo. Fai mai le tasi fesili i tusi aoga i mataupu silisili a le fanau, Aisea ua taua ai tatou o Kerisiano? O le tali, Auā ua tatou mulimuli iā Iesu. Le ausoe iā Keriso i lenei taeao, avea ai tatou ma soo faamaoni le tatou ola mulimuli iā Iesu. Le ola mulimuli iā Iesu, o le ola tatalo, lafoai i le Alii o tatou mafatiaga, o Ia o lo tatou maluapapa, o Ia o le tatou olo maualuga. Aua o mea uma o lenei olaga, ua manumalo ai o Ia e ala i Lona toe soifua manumalo mai le maliu o le Atua. O lea foi le manumalo o tatou te manumalo faatasi ma Ia i puapuaga uma ma mafatiaga o lenei olaga. Ia manatua, o le tagata mulimuli o le tagata kerisiano, po o le kerisiano foi o le tagata e mulimuli iā Iesu, pei ona faia e Maria. Ia soifua ona o Iesu. O le a tatou pese atu i le Atua i le pese 308, 308 le viiga tatou te pese ai. Yesu e le la. tatou talosaga, tatalo o le faafetai, faatoesega, molimoli nisi o tatou manao, ia ma le tatalo faamanuia. Seia tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Toatasi Paia e, le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. E ui ina tolu ou suafa, e tasi lava lau afio, o le Tama o tagata ola uma. O le Atua e mamalu, e matautia, e ofoofogia lava oe. Le Atua foi o le alofa ma le alofa mutimutivale. Telegese lou toasa, lou alofa ma lou faamaoni, e tele lava lea mo i matou. Sa tofafa si o matou atunuu o Samoa ma matou moe i le po anapo. Sa matou le mautinoa pe matou te aulia mai lenei taeao fou. Peitai, o lou alofa, o lou alofa, o lou alofa ua sili lava lea mo i matou. Faafetai le matagofie o lau foafoaga paia ua matou vaaia i lenei taeao. Matou faalogoina ma matou molimauina lou lava silisili ese. Faafetai alofa, faafetai lou agalelei, faafetai faaola mai. Faafetai ua matou aulia mai lona fitu lenei o masina o lenei tausaga. E ui lava ina tele mea sa fesouaina ai lo matou ola i la matou savaliga o lenei tausaga, ae matou te lagonaina pea le pai mai o le agalelei o lau afio mo lau fanau. Faafetai ua maua atu le aso ananafi ma ona lavesiga o le tagata ma lana atiae. O nisi gagauina o le vao, faaeaina o le tai, o i latou e feagai ma galuega eseese i le Malo ma kamupani. O nai fanau i le o atu ma le toe foi mai i aoga. Faafetai i lou tausia o fanau a si o matou atunuu, po o fea lava se vaega o lenei lalolagi o lo o nopiai ma atiae ai o latou aiga. Faafetai i tama i lou tamaoaiga faasoa mai i auala eseese, ua leai lava se mea o matou o matitiva ai. Faafetai i agavaa ma taleni ma tomai ua e faaagavaaina ai o matou, e ui lava ina matou le atoatoa i lau silafaga paia Tama. Ae faafetai, tumau pea lou alofa ma lou agalelei i si o matou atunuu ma o matou tagata. Faafetai i lou mana o lo o manuia ai lotoifale o aiga, o nuu, Ekalesia aemaise le Malo o Samoa. Matou te faafetaia lou alofa faasoa le Atua, e le o lagonaina ai se iuleo o le galala ma le matelaina i totonu o si o matou atunuu. Faafetai aua e le o mate punaoa o le laueleele, le sami ma le vaomatua e tua i ai le ola i aso faisoo o ou tagata. Viia le Atua, faatamaoaigaina i tatou i le ola fou ia Iesu Keriso. Faafetai i matua i le tausiga ma le faasinoala mo le fanau. Faafetai Tama i lou faatupuina o le alofa i le va o matua ma fanau, aemaise o matou matua matutua ua pulapula lagoto lo latou soifua. Matou faafetaia lau afio ona o lou alofa ia Samoa ma ona tagata, e ui lava ina le mautonu ma feeseeseai manatu ma lagona, aua e le mafai lava le alii o le lalolagi taumafai pea e lepeti le nofo lelei o au auauna totofi ma e ua e valaauina. Faafetai i le Ekalesia ma lana galuega folafola, o lo o faamanatu mai pea lou finagalo mo i matou. Faafetai i lau Afioga na matou faitau i ai, aua o le sulu i o matou vae ma le malamalama i o matou ala. E aoga e aoao ai e aoai ai, faapotoina ai i le amiotonu. Faafetai i le taulaga e tasi ae afe, na ofofuaina mai e Keriso i lona soifua paia, ia mamā ma magalo i matou uma. Talia mai ala matou faafetai ua ofoina atu, a ia faia pea lou finagalo Tama, ae aua ona o le matou faatauanau. Le Atua faafofoga tatalo e, liuliu alo mai au fofoga alofa faasifoga a lau fanau i lenei taeao. Ua matou tautino atu o i matou o le fanau agasala ma sese, o le fanau o le fotu o le agamasese, mai lava mauga tele seia oo i le fanau. Faamagalo Tama lo matou ola faapalapala, lo matou ola le faatuatua. Faamagalo lo matou ita fua ma ua matou tuuaina ai le leaga i nisi. Faamagalo lo matou ola tusitusilima ma lo matou fia taui ma sui. Faamagalo le va o fanau ma matua. Ua tele ina le usitai fanau i matua. O nisi o matua ua faaviivii fanau ae ua leai se aoai. O nisi o fanau ua manatu ua popoto atu i latou nai o latou matua na fanauina ma tausia lelei i latou. Le Atua e, faamagalo i matou ona ua matou faia o mea sa le tatau ona fai, o mea sese ua matou fai ma mea sao, le ala lea o le matou toilalo pea i le alii o le lalolagi. Ua fai ma mea e tautevateva ai lo matou ola auauna ia Keriso ma lana talalelei. Faamagalo lo matou va feagai ai ma lau aufaigaluega totofi i so o se tovine. Ua matou sii le tā ua le moni lo matou alofa i le tagata ese o lo o maua ma i matou. Faamagalo si o matou atunuu ina ua le ogatasi o faatatauga a le Malo, manatu o tagata, ua foliga ai o le a va le fogavaa. Maua e tagata uma le loto maualalo, fefaamagaloa'i, auā e sese ma agasala tagata uma, ma ua le oo i le viiga o lau afio. Faapalepale mai a lau afio, avea le toto tau o Keriso, ina ia mamā ma magaluma ai i matou. Tama faafofoga tatalo e, liuliu valu maia ou fofoga alofa i le matou tapuaiga o faia nei. Faamanuia mai le Atua i fuafuaga o lenei aso, o i latou o le a usai atu i feau ma galuega masani o le aso, o nai fanau iti i aoga, se i e malutia lo latou o atu ma le toe foi mai i aiga. O matua matutua i le latou tapuaiga o tiute ma faiva o fanau, aemaise le latou tapuaiga le leoa o lo o po le fala ma ula le iulā mo se manuia o fanau, aiga ma nuu ma ekalesia, aemaise si o matou Malo. Faamanuia ma faaolaina i latou ua mama'i i totonu o aiga po o falemai. Ia avea galuega a fomai e auala mai ai lou alofa mo lo latou faaolaina. Faamanuia i latou ua sauaina o le latou molimau i lau talalelei. Ia foai mai pea le mafanafana o lou Agaga Paia e faavae ai a matou filifiliga fai o aso uma. Ia faamanuia mai tapuaiga a si o matou atunuu i lenei taeao. Faatuputeleina pea le malosi o matou tino, faataunuuina ai a matou valaauga ma tiute ma faiva ua e totofi ai i matou. Avea le toto taua o Iesu Keriso ma Lona soifua na ufufuaina mai, e ala i Lona maliu i luga o le sataua mataga, ina ia faaolaina oe ma au, tagata agasala. Faatasi ma le anoanoai o tatalo lilo i le loto o le tagata lava ia, ia faia pea i ai lou finagalo, ae aua ona o le matou faatauana. Tuga mai ai o matou luga uma nei, ma luga o lau fanau faatuatua uma i le lalolagi. Le manuia oe le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lou Alo pele, ma le mafutaga le motusia ma lou Agaga Paia, e amata atu nei ma aso uma e seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene.